Welcome to Wise Traditions, Sandeep. Witaj w audycji Wise Traditions, Sandeep. Dziękuję za zaproszenie na ten podcast, Hilda. Zanim zaczęliśmy nagrywać, rozmawialiśmy o Twoim dwuletnim synku, który często chorował. Czy mógłbyś nam o tym opowiedzieć? Tak, oczywiście, z olbrzymią radością. Mój syn Arjun, kiedy się urodził w 2002 roku, często był przeziębiony. Braliśmy go do lekarza, gdzie przypisywali nam antybiotyk, po czym synek dostawał zapalenia ucha. Antybiotyk dostawał przez 2 tygodnie, po czym czuł się lepiej, co trwało około 2 tygodni. A potem, z jakiegoś powodu, dostawał zaburzenia układu oddechowego, klatki piersiowej, katary, astmę i inne. To natomiast znaczyło branie wszystkich leków na astmę, używanie inhalatorów i tym podobne. Miałem tego dość i się zastanawiałem, jak jest to możliwe, że tak mały chłopiec musi przechodzić przez tyle bólu. Zacząłem wnikać, jaki jest tego powód. Nie rozumiałem, ponieważ myślałem, że jedliśmy zdrowo. Moja żona kocha gotowanie, szczególnie hinduskie potrawy, więc nie powinniśmy tego doświadczać. W tamtym czasie, podczas czytania w internecie, odkryłem waszą fundację Weston'a Price'a. Skontaktowałem się z lokalnymi przedstawicielami tutaj w Princeton. Dowiedziałem się o waszej stronie i spotkaniach, takie jak ten niedaleko od nas, w Lancaster, Pennsylvania. I pomyślałem, że pojadę posłuchać, co Sally ma do powiedzenia. I to był ten moment odkrycia. Lancaster to kraina rolników, szczególnie Amishów, i Sally przemawiała na temat świeżego mleka. Temat bardzo istotny w tamtym rejonie, ale też bardzo centralny dla waszej fundacji. Pomyślałem, że to bardzo interesujące, ale nic nadzwyczajnego, ponieważ w Indiach zawsze piliśmy świeże mleko. Pamiętam, jak dorastałem, chodziliśmy na farmę ze swoimi pojemnikami i gospodarz wlewał mleko do naszych pojemników, przynosiliśmy je do domu, gotowaliśmy i piliśmy. Tak więc ten temat jest bardzo mi znany. Tak więc zacząłem wnikać w ten temat i pomyślałem, no tak, mleko jest świeże, przynoszę je do domu i gotuję. Ale wtedy się dowiedziałem, że właśnie nie powinno się jego gotować, tylko pić wprost. W jakiś sposób nie mogłem tego zaakceptować, ponieważ nigdy tego nie robiłem, moja rodzina tego nie robiła. Twój lekarz też o tym ci nie mówił. A teraz się zastanawiałem, dlaczego to robiliśmy, ponieważ nie było gwarancji, że tamte mleko pochodziło z czystego źródła. Mimo to, że gospodarstwo było lokalne, to uważano, że lepiej mleko zagotować, aby było bezpieczne. Ja tak robiłem podczas dorastania, ale kiedy dowiedziałem się więcej na ten temat i kiedy rodzice odwiedzili nas z Indii, zapytałem ojca na ten temat. Powiedziałem, tato, czy coś wiesz na temat picia świeżego mleka? A on na to, wiesz co, jak ja byłem mały, to piliśmy mleko prosto z krowiego wymiona. Nie wiem, czy inne kultury robią coś podobnego, ale widziałem zdjęcia z Afryki, na których dzieci piją mleko wprost od krowy. Ale uważam, że we wszystkich kulturach ludzie tak robili, absolutnie bez żadnego przetwarzania. To było moje pierwsze zetknięcie się ze świeżym mlekiem. Także wracając do historii mojego syna, piliśmy dużo mleka, ale takiego ze sklepu, nie ekologicznego, od któł, które się nie pasły na łąkach, pasteryzowanego, taki biały płyn, który nazywamy mlekiem. Piliśmy dużo tego. Także zaczęliśmy to zmieniać i pić świeże mleko, ale także przestawiliśmy używać słodzików, takich jak na przykład cukier.
A przecież my, Hindusi, uwielbiamy słodkie potrawy. Moja żona jest wspaniałą kucharką i zawsze robiła desery do każdego obiadu. Tak więc wraz ze świeżym mlekiem zaczęliśmy zmieniać swoją dietę na podstawie fundacji Weston'a Price'a. I dobra nowina, nasz syn zaczął zdrowieć. Zapotrzebowanie na leki spadło i jego astma odeszła. Dowiedziałem się też, że są tysiące badań o dzieciach z astmą i zaburzeniami układu oddechowego i z innymi problemami oddychania, które wspaniale wyzdrowiały po piciu świeżego mleka. Ja doświadczyłem tego z własną rodziną, przez co jestem bardzo wdzięczny Sally i jej fundacji. Naprawdę wziąłeś tę wiadomość do serca, zastosowałeś i widziałeś wyniki. Dokładnie, bez wątpliwości. Tak więc bardzo popieram picie świeżego mleka. Zacząłem też badać historię naszej kultury. Wiedziałem, że ojciec pił świeże mleko, ale co robili jego przodkowie? W Indiach mamy Ayurvedę, system medyczny, który ma już ponad 5000 lat. A jej księgi są napisane w sanskrycie, który, jak wiesz, jest matką europejskich języków. I tak się układa, że znam podstawy tego języka. Może nie do końca, ale wystarczająco, żeby zrozumieć, co jest napisane. Posiadam dużą bibliotekę tych ksiąg i zacząłem je badać. Okazuje się, że piszą o mleku, które jest ciepłe. Ciepłe, dlatego że pochodzi prosto z wymion krowy i jest ono porównywane do nektaru, czegoś najlepszego. To jest niesamowite. Jest to bardzo wspierające, że te starożytne księgi też mówią o świeżym mleku. Tak, dokładnie, one o tym mówią. Ludzie w tamtych czasach rozumieli jego korzyści i jestem zadowolony, że teraz uczymy się ponownie o tych korzyściach, robimy tak i widzimy skutki. Mówiłeś, że twoja rodzina miała firmę, która przetwarzała tłuszcze zwierzęce, w tym masło ghee, ale ty patrzyłeś na to krzywo, ponieważ byłeś przekonany, że niskotłuszczowa dieta jest zdrowsza. Tak, to prawda. Moja rodzina w Indiach od mojego prapradziadka produkowała ghee dla mieszkańców w pobliżu ich firmy. Nadal mamy małe interesy w Indiach, prowadzone przez mojego wujka, malutki sklepik w północnej części Indii, gdzie on mieszka i robi to całe życie. Pamiętam też mojego dziadka, który prowadził ten sklepik przed nim, gdzie spędzałem dużo czasu w młodości. I masz dokładnie rację. Tutaj słyszymy, że ghee i masło i nasycone tłuszcze są złe dla nas i w to wierzyłem. Kiedy moi rodzice przyjechali do Stanów i mama robiła świeży chleb, jest to bardzo zwyczajne, że smaruje się go masłem ghee. Nikt by nie jadł świeżego płaskiego chleba indyjskiego bez masła. Byłoby to brakiem szacunku oferować komuś taki chleb bez niego. Tak więc ona go smarowała grubo i ja się złościłem. Mówiłem, mamo, my tego nie jemy tutaj, to powoduje choroby serca. To jest złe dla ciebie i dla nas i nie powinniśmy tego robić. Ona natomiast próbowała mi to wyjaśnić, że nie mam racji, że to nieprawda, że ludzie tak jedli przez pokolenia. Jest o tym napisane w starożytnych księgach, tak więc cokolwiek mówisz, nie jest to prawdą. I nie powinieneś temu wierzyć, tylko w tradycji i starożytnych mądrościach.
Oczywiście mi to nie pasowało i tego nie jadłem i prosiłem, aby robiła mi płaski chleb bez ghee, a ona nie miała innej opcji, więc tak robiła. Ale powoli z czytaniem i badaniem tego tematu dowiedziałem się o całej historii, w jaki sposób byliśmy źle pokierowani. Słuchałem słynnej prezentacji Sally o olejach i tłuszczach, gdzie podaje całkowitą historię i to otworzyło moje oczy. Wow, słucham Twojej opowieści i się uśmiecham, ponieważ pamiętam ten sam scenariusz w mojej rodzinie. Moja mama jest z Meksyku i kiedy robiła tacos, to moja starsza siostra się oburzyła, mówiąc: mamo, musisz odsączyć cały tłuszcz, bo ona słyszała słowo z ulicy, że to jest dla niej złe. I pamiętam, jak mama to robiła. Siostra mówiła, że przez tłuszcz będziemy grubi i chorzy i bardzo się o tym przejmowała. I to jest śmieszne, że nasze mamy miały rację. Tak więc to był ten czas, kiedy zrobiłem zmiany i powiedziałem, że jeżeli ja widzę tyle dobrych skutków w zdrowiu mojej rodziny poprzez stosowanie się do tych podstaw, dlaczego nie możemy tego przekazać innym? Wcześniej pracowałem jako informatyk, posiadam wykształcenie w informatyce i ekonomii i powiedziałem do żony: zacznijmy coś robić. Ten temat jest bardzo pożyteczny, chcemy pomóc innym, więc zaczęliśmy produkować małe ilości masła ghee. Tak na próbę, zobaczyć, czy ludziom się spodoba. I tak się stało, wszyscy go uwielbiali. Powolutku i powolutku moja żona zaczęła na pełnym etacie, ja na pół etatu, ale powoli także dołączyłem na pełny etat. I teraz po 8 latach jest to nasza pełnoetatowa działalność. To fantastyczne. Sandeep, jestem gotowa dowiedzieć się więcej. Powiedz mi, jaka jest różnica pomiędzy ghee a zwykłym masłem? Absolutnie. Jeżeli rozmawiamy o ghee, to najpierw powiem Ci, co to jest i dlaczego ludzie go używają w Indiach. Różnica jest taka, że ghee jest zrobiony z masła. Także masło jest jedynym składnikiem w produkcji ghee. Robi się go w ten sposób: bierzemy niesolone masło, wkładam do garnka na średnim grzaniu, masło się rozpuszcza i zaczyna bąbelkować. I powiedzmy po około 15-20 minutach zaczyna się separacja. Tłuszcze z mleka oddzielają się od innych składników. Masło składa się w 80% z tłuszczu, 18% wody, reszta to białka, kazeiny, laktoza, która jest cukrem, witaminy, które są rozpuszczone w tłuszczu i inne minerały. Tak więc, kiedy produkujesz ghee, to celem jest odseparowanie tłuszczu. Ghee to jest ta tłusta część masła. Kiedy podgrzewasz masło, to woda odparowywuje, tak więc te 18% odchodzi, a reszta składników oddziela się od tłuszczu. Właśnie dlatego masło jest mętne przy rozpuszczaniu, ale ghee jest przezroczysty i to właśnie dlatego, że te inne składniki się oddzielają, opadając na dno i pojawia się przejrzysty płyn, czym jest ghee. Następnie filtrujemy i przechowujemy. Już 3-4 tysiące lat temu ludzie doszli do tego, jak robić ghee, co jest opisane w sanskrytach, które uwielbiam czytać i dowiadywać się, jak był robiony kiedyś i jakie miało ono korzyści dla zdrowia. Moją pasją jest odkrywanie tych informacji, jak na przykład tego, że ghee jest dobre na wzrok, a następnie potwierdzić te dane z nowoczesnymi badaniami naukowymi, aby zobaczyć, dlaczego tak jest. Sprawia mi to ogromną przyjemność. Mówisz, że podczas produkcji następuje separacja składników,
I to dlatego ludzie, którzy mają problemy z trawieniem produktów mlecznych, wybierają ghee zamiast masła. Czy tak to wygląda? To jest wspaniały przykład. Tak dokładnie jest i na przykład w diecie GAPS wszystkie produkty mleczne są wstępnie zabronione. Ghee natomiast jest dozwolony, ale nie pamiętam na którym etapie. W każdym razie w pewnym momencie ghee jest podawane pacjentom, bo właśnie nie ma w nim tych składników, które mogą powodować różnorakie reakcje. Mówiłeś, że starożytne sanskryty piszą o pewnych korzyściach dla zdrowia. Czy możesz wspomnieć o niektórych? Tak, oczywiście. Kiedy ghee jest spożywany regularnie, będziesz miał dobry wzrok. I teraz już wiemy, że tłuszcze w ghee zawierają rozpuszczone witaminy. Jedna z nich to witamina A. Wiemy też, że chemiczna nazwa tej witaminy to retinol, prekursor beta-karotenu. And that's why, it is very well established that vitamin A and its the precursor beta-carotene, they are very beneficial to the eyes. But people figured it out. They did not have any labs. Ale ci ludzie wiedzieli to bez żadnych laboratoriów czy ampułek testowych, nie mieli mikroskopów. Ale w jakiś sposób wiedzieli, że poprzez spożywanie ghee będą mieli dobry wzrok. Też piszą, że działa odmładzająco. Wydłuża czas życia, dodaje siły i zwiększa odporność. W Ajurvedzie istnieje pojęcie ojas i to jest odporność naszego ciała. Księgi piszą o żywności, która zwiększa ojas i na najwyższej pozycji znajduje się ghee. Tak więc jest to jedno z najlepszych pokarmów do spożywania. Jest też bardzo drogie, ponieważ aby wyprodukować kilogram ghee potrzebujesz około 60 kg mleka. Tak jest, ponieważ mleko ma około 3-4% tłuszczu, w zależności od rasy krowy. I ponieważ ten produkt jest tak czysty i dziewiczy i może droższy od innych produktów, to dlatego w przeszłości był fałszowany. Ludzie wmieszywali różne dodatki, tanie oleje i sprzedawali jako ghee. Rozmawiałem ze znajomymi rodziną w Indiach o korzyściach zdrowotnych ghee, a oni na to, że nie, to niezdrowe na serce. A ja im mówię o tłuszczach trans. I co się dowiedziałem, że w Indiach była firma, która posiadała technologię do produkcji olejów i zaczęli produkować, co nazwali roślinnym ghee. Ghee napisane dużymi czarnymi literami, a roślinne drobnym makiem. I ten produkt był sprzedawany za 1/6 ceny prawdziwego ghee. A ludzie mówili, o, to wspaniałe, dobrej jakości, zdrowy produkt, to dlaczego go nie jeść? I to samo słyszymy w Ameryce, podobnie jak w Indiach, tylko pod innymi nazwami. I ludzie nawet teraz nadal wierzą, że ghee powoduje choroby serca, gdy już nieraz udowodniono, że powodem są tłuszcze trans. Masz rację, tak jest na całym świecie. Produkt imitujący, który oszukuje klienta i pogarsza jego zdrowie. Zgadza się. Tak więc ghee jest bardzo dobry sam w sobie, ale co się dowiedziałem, jest on dobrym przenośnikiem składników odżywczych w naszym ciele. To znaczy, kiedy gotujesz coś w ghee, jak na przykład warzywa, to ghee pomaga transportować te korzystne składniki do naszego ciała. Było to wykorzystywane już w starożytnych tradycjach ajurwedyjskich, gdzie ghee mieszano z ziołami i przyprawami, aby uzyskać specyficzne mieszanki suplementacyjne. Jestem dumny z tego, że nasza firma niedługo będzie wprowadzać takie suplementy na podstawie ghee na rynek.
And that's your Pure Indian Foods I to jest twoja firma pod nazwą Pure Indian Foods? So, ghee Tak has jest. gotten really popular, Sandeep, in the US. Are you surprised by that? Ghee stał się bardzo popularny w Stanach, Sandeep. Czy jesteś tym zaskoczony? Dlaczego tak się dzieje? Jestem bardzo zaskoczony. To podobnie jak było z komputerami. W latach 80. IBM stworzył komputer wielkości pokoju. And they created a computer, and it was the size of a room. The research showed that the worldwide Badania rynku wskazywały bardzo małe zapotrzebowanie na coś takiego. 4 czy 6 na cały świat. Czyli, że tak mało komputerów jest potrzebne na całym świecie. I my byliśmy w podobnej sytuacji, kiedy otworzyliśmy firmę. Nie mieliśmy pojęcia, jakie będzie zapotrzebowanie. Ale my trwaliśmy i edukowaliśmy innych, bo wydaje mi się, że tego właśnie ludziom brakowało. Nauki o korzyściach ghee i jak go używać. Tak więc pracujemy bardzo ciężko, aby edukować ludzi i tworzyć wysokiej jakości produkt, ale też rozwijając się poprzez infuzję ziół lub przypraw. Mamy na przykład ghee z czosnkiem, który jest przepyszny. Jestem więc zaskoczony, ale jest to dobra nowina, że ghee wreszcie robi się popularny i że ludzie wybierają go jako ten najlepszy. Że ludzie naprawdę uwielbiają go w kuchni, że im smakuje i że rozumieją, jakie są z niego korzyści zdrowotne. Masz rację. Myślę, że ludzie coraz bardziej próbują polepszyć swój stan zdrowia. Poza twoją rodziną, czy znasz inne przypadki, gdzie ghee był bardzo pomocny? O tak, dużo ludzi nam to mówi wprost, też dostajemy maile. Ostatnio jak byłem w Colorado, spotkałem mężczyznę, który robi badania nad ghee. Robi to sam na sobie, jego lekarz mówi, że wszystkie jego wyniki wyglądają wspaniale. Opowiadał też, jak robili mu prześwietlenie tętnic i zauważono zmniejszoną miażdżycę. Powiedział, że ma zamiar to opublikować. Inni ludzie mówią, że kiedy spożywają ghee, ich poziom tłuszczów omega-3 wzrasta, mogą tolerować inne potrawy i ogólnie czują się lepiej, ponieważ ich jelita zdrowieją. Sandeep, na koniec naszej audycji, co byś poradził naszym słuchaczom? Ja bym radził dostosować się do porad Fundacji Weston'a Price'a. Jest tam mnóstwo inteligentnych informacji i dla początkującego może to być za dużo. Więc żeby się nie zniechęcić, pamiętajmy, że nie musimy robić wszystkiego od razu, w pierwszy dzień. Zacznij wprowadzać zmiany w takiej ilości, jaka Ci odpowiada. Krok po kroku możesz zacząć od świeżego mleka, następnie może zacznij namaczać zboża. Niektóre z tych rekomendacji potrzebują przygotowania i czasu, a nie wszyscy tego mają. Musimy pracować, zajmować się dziećmi i inne sprawy. Ale z przygotowaniem i planowaniem i krok po kroku możemy wdrążać te zasady do naszego życia i zauważycie ogromne poprawy w waszym zdrowiu. Tak więc nie chcę nic dodawać od siebie, ponieważ uważam, że Sally i jej fundacja zrobili coś wspaniałego poprzez wypisanie tych zasad. Dziękujemy Ci bardzo, Sandeep, za rozmowę i do usłyszenia. Również dziękuję. Jeszcze raz, nasza stronka to pureindianfoods.com. Zapraszamy do obejrzenia tej strony lub kontaktowania się z nami. Very good. Thank you, Sandeep.